Nyob zoo cov niam cov txiv cov me phooj ywg tag nrho nej txhua tus na. Hnub no kuv los tham txog Nplooj Txim Cob Thoj rau nej thiab peb sawv daws kawm txuas ntxiv na. Nco qab ntsoov hais tias yog nej pom tau hais tias nej lub cev ntaj ntsug nej mus ntsib kws kho mob es los hais tias nej tau tus kab mob cancer lawm no ces yog tseem mob me li stage 1 mus rau 2 xwb no ces nco qab ntsoov hais tias muab cov Nplooj Txim Cob Thoj no de li os nej haus tau na, coj los rhaub rau nej haus na, ua dej haus sawv ntxov tsaus ntuj, ces nws yuav mus pab cheem rau kom cov kab mob cancer no txhob loj hlob thiab no cov me phooj ywg. Es twb muaj ib co phooj ywg lawv hu tuaj rau kuv ces lawv twb tuaj de, lawv hais tias kuv tias de dab tsi os, lawv tias de mus zoo cancer no peb de mus haus. Kuv tias ok, yog kuv yeej paub hais tias zoo li ko thiab mas tab sis mas kuv yeej muaj no ces lawv kuj tuaj de lawm thiab ces kuv vam thiab cia siab tias cov de ntawd mus tej zaum haus kuj zoo lawm thiab ntsiag to thiab. Es qhia li no rau nej xwb, saib tas nyiam tsa toob ntiv tes pub thiab ho subscribe pub thiab muab xa rau nej cov phooj ywg ho tau kawm es cim tseg rau nruab siab na cov me phooj ywg. Leej twg muaj mob muaj nkeeg los ho qhia rau lawv thiab os los. Es ua tsaug ntau ntau saib hnub no na. Es nyob zoo nej sawv daws na, peb mam li sib ntsib dua, nyob zoo.